Thangnai chini atang Lokhon, chini angphayung Lokhon ni bini babu chini Maitang Manik ni bini jaga ni twi chwng kok banglaimani, phalnai hinkhe Maitang Manik, tei painai hinkhe Narayan Koloi, bo Maitang Manik ni bwsala, ang Narayan Koloi ni bwsala, chini bwskango arini twi kok banglaimani, tini chwng hamlaikha, tei o jaga no chwng kisa miss wngmani bagwi o jaga bini de arino bul wngmani bagwi ang bono jaga, bo jaga mankha, bini jaga no. Hwnkhe abo ang bo sikar khaikha bini jaga, bono mankha. Tei ani manthai bo haino, ang bo haino o arini twino ang ani arini twi ang bo mankha. Aboni bagwi bo bo tini belai kheno khusi wnglaikha, ang bo khusi wngkha, tamo wngwi hwnmale kisa mistake ni bagwi se, a mistake no chwng bahai khlaiwi chwng sujjon khlaiwi chwng uansuk laiwi chwng tini chwng hamlaikha. Aboni bagwi joto lukurokno sao, norok kunu communal tei kunu omoni title ni kunu besta wnglaidi. Abo kunu wngya, chwng kwthalaiwi se chwng tongkha tei chwng hamjaklaimani bai khlaiwi, bini ari bai ani ari chwng sujon khlaiwi chwng tini mila masa khlaiwi chwng bo bai chwng tini o jagao press meet khaina bagwi norokno ang sao, norok kunu phano aboni bagwi holo khola ta wngdi. Aswkno ang norokno hambai rikha, tei bono bo swngdi, chini angphayungno bo, bono bo, tabuk ang mane bo sao. Au, belai kheno hambai ani dara no. Chwng omo hai khe wnglaimani hai phano taisa chwng Kaitorni bwsa ba chwng kha bai hamlaiwi, kha bai khai hamlaiwi buj wnglaikha, aboni bepar kunu kok banglaiya tabuk, belai no khusi wnglaijak, tabuk bo bai kaham khe no kokrok salaiwi tonglaikha. A dino je kunu wngmani aborok thum, chwng bebak no abo thik khai paijak, bo bai chwng kwnwi malaiwi no, aboni bagwi kunu kok bangna nangliya, bai chwng thansa tongkha, bo bai mililaiwi kokrok salaiwi borokni nogo bo thangkha, ani aro bo phaikha bo, aramse bo bai kunu kok banglaiya tabuk hamlaikha. Kaham khe tonglai tabuk, bo bai, chwng hamkha.